وقت ونفس عدد ما وسعه عدل الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى حضرة النبي سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولجداتنا ولمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، خصوصا ومخصوصا إلى شيخنا ومرشدنا عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى. شهد الله عليهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقرأ كتاب الفتح الرباني تأليف الشيخ الفاضل الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى. نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدار. اللهم آمين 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 يا رب العالمين. وبعد قال مصنف رحمه الله تعالى: apabila kamu mampu mengembling dan menundukkan nafsumu, maka seluruh nafsu itu akan menjadi baik, yakni kebaikan yang berada di dalam kebaikan, sehingga jadilah ia menurut semua ketaatan dan meninggalkan semua kejahatan dan kederhakaan. Dalam keadaan demikian, maka diucapkan baginya firman Allah yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Artinya, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan penuh redha dan diredainya, maka masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku dan masuklah ke dalam syurga-Ku. Surah Al-Fajr ayat 27 hingga 30. Dengan demikian, maka sudah pastilah ketakwaannya dan hilang daripadanya segala keburukan, serta tiada kebergantungan kepada makhluk. Hal ini telah berlaku kepada Nabi Ibrahim Khalilullah. Baginda telah terlepas daripada kongkongan nafsunya dan baginda hidup dengan tenang, bebas daripada pengaruh nafsu yang sentiasa mendorong manusia kepada melakukan kejahatan. Ketika jiwanya telah tenang, datanglah kepadanya berbagai jenis makhluk yang menawarkan bantuan dan pertolongan. Ketika itu, baginda menjawab, Aku tidak memerlukan pertolongan kamu sekalian. Dia, yakni Allah, mengetahui keadaanku dan memenuhi segala permohonanku. Kerana penyerahan dan ketakwaan baginda yang tidak berbelah bagi itu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada api. Katanya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Berkata kami, wahai api, menjadi dinginlah engkau dan selamatlah engkau terhadap Ibrahim. Surah Anbiya ayat 69. Allah memberi pertolongan kepada orang yang sabar bersamanya di dunia tanpa batas. Sementara di akhirat pula ia akan dianugerahkan dengan kenikmatan tanpa batasan, sesuai dengan firman-Nya yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Artinya, sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang diganjarkan dengan pahala mereka tanpa batasan. Az-Zumar ayat 10.
Okey, daripada kitab kita Fathur Rabbani. Hari ini Walid mau buat pengumuman sikit Bermula daripada malam ini, semua orang Sabah kena belajar cakap Kedah. Jadi malam ini tidak ada cakap Sabah lagi. Bolehkah? Boleh, Pak. Mau menikah orang Kedah kan? Mirai Dora itu orang Kedah, Mia Jalifah itu orang Kedah. Jadi mau menikah orang Kedah tidak pandai cakap orang Kedah. Gimana tu? Jadi jangan menikah orang Sabah, Abah Makil, Jol. Orang Sabah kasih Pak Cik Jan, kasih kami lah. Semua orang menikah orang Kedah. Okey. Kita sambung daripada majlis pertama kitab Fathur Rabbani. Dan pada majlis pertama kita sudah pun menjelaskan satu struktur asas yang pada dasarnya kita belajar di dalam kitab Futuhul Ghaib sebenarnya. Tapi kita gabungkan untuk penjelasan. Kita dah sebut perkara paling asas, perkara paling dasar dalam kita nak cantikkan, nak elokkan. Tapi cantik dengan elok ni datang kemudian sebenarnya. Pertama-tama ialah kita nak bina hubungan. Itu yang pertama-tama, kan? Kita nak membina hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka perkara yang kita perlu faham dari segi strukturnya adalah faham musuh dulu. Perkara yang kita perlu tahu, perkara yang kita perlu reti, perkara yang kita perlu faham dalam proses untuk membentuk hubungan yang baik, hubungan yang sempurna dengan Allah Subhanahu Wa Taala adalah mengenali musuh yang merosakkan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dasarnya seperti mana kita dah belajar, dasarnya ada dua dasar Ada dua, satu hubungan dan yang kedua perhubungan. Yang ini perlu kita faham dulu. Okey. Ada dua perkara penting, ada dua perkara besar dalam kehidupan kita. Yang pertama namanya hubungan dan yang kedua namanya perhubungan. Jadi dua perkara ini terkait siapa? Terkait dengan pertama Allah, kedua agama, dan ketiga diri kita sendiri. Jadi untuk saudara-saudara yang mengikuti muzakarah kita ini yang tak ikut, belum ikut Futuhul Ghaib, mungkin tak perasan mengenai ini. Tapi kami yang dah melalui pengajian Futuhul Ghaib, maka hal ini adalah satu hal yang memberi gambaran hala tuju hubungan kita dan hala tuju perhubungan kita, kan? Hubungan dan perhubungan. Jadi perkara besarnya adalah hubungan dan yang keduanya adalah perhubungan. Jadi persoalan yang mungkin timbul kepada saudara kita, saudari kita yang belajar yang baru ikut ni, kan? Hubungan itu apa? Mungkin timbul di sana. Hubungan itu apa? Hubungan itu adalah perkara yang terkait akal dan hati. Kita sebut hubungan, pertama sekali terkait dengan akal kita dan yang kedua terkait dengan hati kita. Okey. Kita sebut perhubungan artinya terkait dengan tingkah laku anggota badan kita. Anggota badan. Tingkah laku anggota badan. Okey. Jadi dua hal ini. Baik, untuk menyempurnakan, kalau ini kita faham dulu dasar hubungan perhubungan dengan siapa? Dengan Allah, dengan agama, dengan diri. Jadi ini tak perlu diuraikan, semua orang faham hubungan dengan Allah, hubungan dengan agama, hubungan dengan diri. Semua orang faham, boleh diuraikan lagi. Cuma kita nak sebut supaya kita jelas bagi menyempurnakan hubungan ini dan perhubungan ini,
Dia ada istilah dia nanti bagi menyempurnakan hubungan ini dengan Allah baik, dengan agama baik, dengan diri kita baik, dan bagi menyempurnakan perhubungan ini dengan Allah baik, dengan agama baik, dengan diri kita baik, maka Syekh Abdul Qadir Jailani melalui kitab Fathur Rabbani ini ajak kita supaya kenal musuhnya dulu. Kan? Musuh apa? Musuh yang akan merosakkan hubungan kita dan perhubungan kita dengan Allah, dengan agama, dan dengan diri kita. Jadi dalam satu falsafah Islam pun ada falsafah ni, Barat pun ada falsafah ni. Kan? Maksudnya lebih kurang, jika engkau mengenali musuh, maka musuh tidak dapat memusnahkanmu dan membinasakanmu. Kan? Yang jadi masalah sebab kita tak kenal musuh. Musuh mudah-mudah saja tipu kita. Kan? Jadi kiasan itu terpakai untuk semua hal. Kita mungkin tidak boleh ditipu oleh nafsu jika kita mengenali nafsu. Tapi oleh kerana kita tak kenal nafsu, maka nafsu menipu kita hari-hari. Kita mungkin tidak boleh ditipu oleh iblis kalau kita mengenali iblis. Tapi oleh kerana kita iblis pun kita tak kenal, maka hari-hari iblis tipu kita. Begitulah, kan? Yang kita namakan musuh-musuh yang akan merosakkan hubungan kita pertamanya, dan yang kedua merosakkan perhubungan kita. Itulah antara musuh. Musuh-musuh ini akan menggunakan alat. Ini namanya alat. Dia akan menggunakan akal dan hati kita. Dalam arti kata yang lain, musuh-musuh ini akan merosakkan akalmu dan hatimu. Dan yang kedua, musuh ini akan menggunakan tingkah laku anggota badan kita. Dalam arti kata yang lain, kemudian musuh-musuh ini akan menggunakan tingkah laku kita untuk merosakkan hubungan dan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka musuh itu namanya, kita pergi ke sini Musuh itu namanya nafsu. Ya kan? Dan teman ataupun kita kata monitor kepada nafsu kita itu namanya iblis. Namanya iblis. Jadi ini struktur Iblis menggunakan nafsu merosakkan hubungan dan perhubungan kita dengan Allah melalui akal dan hati serta tingkah laku kita. Strukturnya begitu. Okey? Iblis menggunakan nafsu. Iblis adalah entiti asing. Entiti asing, bukan melekat di badan kita. Yang melekat di badan kita ni nafsu. Dia menggunakan nafsu ini untuk merosakkan hubungan dan perhubungan kita dengan Allah, dengan agama, dengan diri. Yang mana akhirnya bukan akhirnya lagi merosakkan hubungan-perhubungan menggunakan alat. Menggunakan alat. Alat yang digunakan adalah akal dan hati kita. Nafsu, iblis peserta nafsu tadi, kesimpulan kita sebut nafsu, dia akan merosakkan akal dan hati kita serta tingkah laku kita. Yang akhirnya akal dan hati kita rosak dengan Allah, rosak dengan agama, rosak dengan diri kita sendiri. Okey, itu struktur yang perlu difahami. Jika tidak, kita tak tahu nak pergi macam mana. Ya kan? Okey. Jadi berdasarkan kepada kitab ni, Fadilatul Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala, daripada paragraf awal yang sudah kita bincang, bercakap tentang musuh kita itu. Musuh kita yang namanya nafsu. Cuma kita kaitkan dengan dua sekali. Nafsu dan apa? Nafsu dan penguasaan makhluk. Nafsu satu hal, selebihnya adalah penguasaan makhluk ke atas diri kita. Macam mana penguasaan makhluk? Duit menguasai kita, tiada duit mau mati sudah. Rasa mau mati sudah kan? Telefon menguasai kita, tiada telefon mau memberontak sudah. Kan? Apalagi menguasai kita. Kalau orang perempuan itu bedak menguasai dia, tiada bedak mau menangis sudah. Kan?
Apalagi macam-macam kan. Jadi makhluk menguasai kita itu satu hal. Yang keduanya, yang pertamanya itu nafsu menguasai kita itu satu hal lagi. Ya, ada ulama yang menggabungkan menjadi satu dan sebagainya, tapi kita bincang dua sekali. Okey. Nah, malam ni kita sambung tengok lagi apa. Ayat terakhir yang kita baca, cuba tengok paragraf di atas lah. Oleh yang demikian barang siapa yang ingin memperbaiki dirinya, kita petik ayat daripada paragraf atas. Oleh yang demikian barang siapa ingin memperbaiki dirinya, maka hendaklah ia berlatih untuk memerangi nafsunya. Jadi kena perang dengan nafsu, kena lawan dengan nafsu. Kalau tak lawan dia, berarti dia akan menguasai kita, kan? Sehingga dirinya bebas daripada cengkaman kejahatan dan pengaruh nafsu. Kita dah hurai panjang lebar di sana. Kerana seluruh nafsu itu mengajak kepada kejahatan. Hal ini diberitahu oleh Allah dalam Quran, inna nafsa la ammarakum bisu. Nafsu pada keseluruhannya mengajak kita buat jahat. Buat jahat apa? Jahat dengan Allah, jahat dengan agama, jahat dengan diri sendiri. Itu kerja nafsu. Sekurang-kurangnya kita faham daripada perspektif itu. Okey. Apabila kamu mengembeling dan menundukkan nafsu, apabila kamu mengembeling maksudnya bekerjasama, kan? Mengembeling ai kerjasama. Kerjasama apa? Akal, hati dan tingkah laku. Itulah kerjasamanya. Kerjasama akal, hati dan tingkah laku. Jadi dia tidak boleh bersikap, tidak boleh berkeadaan atau bersikap tidak kerjasama. Contohnya, tingkah laku kita saja mau baik, jadi kita sembahyang pun baik saja. Lepas sembahyang kita jadi hantu. Betul kan? Faham tak? Masa sembahyang kita baik, masa puasa kita baik, tapi luar daripada sembahyang, luar daripada puasa kita jadi hantu. Sebab apa? Sebab tidak ada kerjasama di antara akal, hati dan tingkah laku. Jelas kan? Jadi perlu ada keseiringan kerjasama. Kerjasama akal, kerjasama hati dan tingkah laku. Jadi kita boleh babitkan gini saja. Akal campur hati, campur tingkah laku. Ini semua ada asas dia. Asasnya kita belajar dalam kitab Futhul Ghaib. Melalui melalui kitab Futhul Ghaib kita belajar asas ini. Kita belajar tentang kerohanian. Jadi asas rohanimu adalah akal, hati. Asas jasmanimu adalah tingkah laku. Jadi Syekh Abdul Qadir Jalani nak beritahu gembling di situ, kerjasama di situ maksudnya kerjasama rohaniah dengan jasmaniah. Dia tidak boleh berasingan. Kan? Perlu ada kerjasama yang gambling, kan? Gambling, boleh dapatkah gambling? Kerjasama, campur, boleh? Minta maaf nak, kita bukan cikgu bahasa Malaysia. Jadi kalau ada cikgu bahasa Malaysia yang salah tu tolong beritahu cikgu, dia beritahu. Gambling maksudnya kita pakai perkataannya adalah kerjasama. Dan kerjasama yang dimaksudkan itu adalah kesepakatan, kesepakatan antara akal, hati dan tingkah laku. Balik kepada apa? Balik kepada kita nak memperbaiki diri kita. Kita nak memperbaiki diri kita. Jadi dia tidak boleh perbaiki, yang kita perbaiki itu hanya tingkah laku. Tak boleh. Akalmu tetap jahat, hatimu nantinya tetap jahat, kan? Kalau kita perbaiki tingkah laku, keadaannya sama dengan munafik. Yang kita berhujah sudah munafik solat di belakang Nabi. Sampai-sampai Nabi pun tak tahu, kata ada kelompok munafik yang mengikut dia di belakang. Sehingga turun ayat Quran surah Al-Munafiqun pada tahun, bukan abad ya, pada tahun khilaf di kalangan ulama. Ada ulama kata pada ujung tahun ketiga Hijrah. Tapi majoriti ulama mengatakan pada awal tahun keempat Hijrah. Turunnya ayat idza ja'akal munafiqun
qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Ayat ni turun bagi tahu dekat Nabi SAW sebahagian. Terjemahannya, tafsirannya adalah sebahagian. Sebahagian menunjukkan banyak, kan? Sebahagian tidak menunjukkan plural, sebahagian tidak menunjukkan singular, sebahagian menunjukkan plural, betul kan? Sebahagian menunjukkan jamak, sebahagian tidak menunjukkan mufrad. Kalau orang Arab disebut sebahagian itu menunjukkan mufrad, Arab tu bodoh. Apalagi kita Melayu, betul kan? Jadi sebahagian itu menunjukkan jamak, menunjukkan banyak. Berarti banyak orang di belakang Nabi itu munafik yang Nabi pun tak tahu. Kenapa Nabi tak tahu? Karena dia solat, dia semua, everything semua elok. Jadi sebab itulah ayat itu Nabi tak baca di khalayak ramai. Antara ayat yang Nabi tak baca di khalayak ramai adalah surah Al-Munafiqun. Sebab dibimbangi, musuh-musuh akan mengatakan Muhammad memerangi kaum dia sendiri. Ada kan? Yang menyimpan rahsia itu adalah sahabat Nabi SAW, Huzaifah, Sayyidina Huzaifah Al-Yamani. Ada kan? Tapi walau bagaimanapun, pemuka munafik itu diberitahu kepada Nabi SAW, dan orang itu masyhur dengan nama Abdullah bin Ubay. Abdullah ibnu Ubay. Jadi itu. Jadi kita tak mau, kita bercakap dalam konteks kita tak mau nanti kita pun macam munafik itu juga. Kan? Tingkah laku kita bagus, A+. Tapi kita punya rohaniah kita, jasmaniah kita bagus, rohaniah kita, yakni melibatkan akal dan hati kita yang kita sebut alat tadi, rosak. Kan? Akal kita, hati kita rosak dengan Allah, akal dan hati kita rosak dengan agama, akal hati kita rosak dengan diri kita sendiri. Itu yang kita tak mau. Kan? Jadi mengembleng tadi dengan apa yang kita istilahkan tadi, tujuannya adalah untuk memperbaiki diri kita. Memperbaiki termasuk maknanya memperelokkan, memperbaguskan, itu maknanya kan. Jadi katanya termasuk apabila kamu mampu mengembleng, apabila kita mampu, apa istilah tadi kita pakai? Kerjasama. Ada lagi istilah depan. Kesepakatan. Apabila kamu mampu mengembleng, sepakat akalmu, hatimu dan tingkah lakumu, dan menundukkan nafsu. Maknanya ketika itu baru boleh kau tundukkan nafsu. Itu maksudnya. Kalau tidak sepakat akalmu, hatimu dan tingkah lakumu, maka kau tidak akan mampu menundukkan nafsumu. Faham Jul? Sini kau sembahyang bagus, tapi nanti kau buka telefon, kau lihat orang yang tidak pakai baju, tidak cukup kain itu bah. Okay? Faham tak? Okay. Racing lah. Kereta racing. Boleh faham tak? Faham sila? Kau solat bagus, puasa bagus, nanti diam-diam kau buka telefon, kau tengok Jamal Sadu. Yang itu bah. Yang pakai spender saja. Faham tak? Jadi contoh. Jadi di situ pentingnya gambling. Istilah itu, kita istilahkan itu gambling. Atau apa tadi yang terakhir, sepakat. Kan? Apa yang perlu disepakatkan? Yang perlu disepakatkan adalah akalmu, hatimu dan tingkah lakumu. Supaya menjurus kepada Allah Subhanahu wa taala, menjurus kepada agama dan menjurus kepada dirimu sendiri. Jelas sudah. Maka ketika itu baru berlaku tugas, prosesnya apa? Menundukkan nafsumu. Baru berlaku begitu. Dan kita belajar dah dalam kitab Futhul Ghaib, selama mana kita tidak menundukkan nafsu kita, kita tidak boleh membezakan baik dan buruk. Kita tak tahu nak bezakan baik dan buruk. Aku tak bagus lagi kata aku ni cik. Tak akan macam tu lah. Padahal tak bagus pun. Nak bagus apa? Nak mesyuarat tingkap. Nak bagus apa? Mengumpat, meribah, tidak tentu pasal tu kan. Tapi dia rasa bagus sudah dia. Faham tak? Jadi menurut para ulama, selama mana kita tidak boleh menundukkan nafsu kita, merendahkan nafsu kita, mengecilkan nafsu kita,
maka selama itu kita tidak akan kenal mana yang hak, mana yang batil. Demikian pentingnya untuk kita tundukkan nafsu kita. Maha suci Allah, Maha agung Allah. Kurang-kurangnya Allah kasih kita setahun sekali puasa, kan? Ramadan. Jadi di situ kita tundukkan nafsu kita. Kurang-kurangnya. Selain daripada itu, setiap hari ada salat 5 waktu. Kau mau lajak, mau rusak saja, Allah panggil kita. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. 5 kali pada satu hari. Kecuali malam time kau tidur saja. Kan? Dan malam time kita tidur, Allah Subhanahu wa taala buka peluang apa namanya tahajjud. Kan? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Sebagai satu bentuk proses, satu bentuk tindakan untuk kita tundukkan nafsu kita. Betul kan? Ketika orang tengah tidur syok, kau bangun ambil wudu dalam kesejukan musim-musim timur begini, timur ini sejuk. Kan? Kami pergi sejuk. Kau ambil wudu, kau solat Allah. Namanya tahajud. Itu juga proses menundukkan nafsu. Jelas ke? Jadi Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah, Dia kasih saja kita cara untuk kita membantu kita menundukkan nafsu kita, kan? Itu maksud. Okey. Jadi apabila kamu mampu mengembling kerjasama sepakat antara 3 perkara alatmu tadi dan menundukkan nafsumu, baru boleh kau bekerja untuk menundukkan nafsumu. Jika tidak, kau bohong saja. Pagi bohong, petang bohong, siang bohong, malam bohong. Kan? Kau derma RM2 saja, kau rasa macam derma sejuta sudah. Orang minta derma 2 kali, kau marah dia. Tadi kau sudah kasih, kau sudah. Kan? Faham tak? Jadi selainnya, kau tidak solat subuh, membuat session saja, tidak ada apa, tidak rasa takut ke, tidak rasa berdosa ke apa. Itu yang akan terjadi pada kita. Kan? Okey. Maka seluruh nafsu itu akan menjadi baik. Perhatikan, poin besarnya adalah kesepakatan akalmu, hatimu dan tingkah lakumu, maka kau dapat menundukkan nafsumu, maka seluruh nafsu itu akan menjadi baik. Kan? Seluruh nafsu itu akan menjadi baik. Jadi nafsu itu sebahagian daripada entiti jiwa, entiti rohaniah manusia. Jelas sudah, Ini untuk mereka yang belum tahu sila tabikannya. Kerana perbincangan ini mungkin akan panjang lebar. Rohaniah, entiti rohaniah. Istilah kita rohaniah. Spelling kita tak tahu, ada pakai Y, ada tidak pakai Y, ini saja rohaniah. Tak apalah. Yang pertamanya adalah ruh, yang kedua akal, yang ketiga hati, yang keempat sir alami, yang kelima sir nafsi, dan yang keenam nafsu, dan yang ketujuh sukma. Okey, semua ni disebut dengan semua 7 perkara ni. Awak habis macam mau. Ketujuh elemen ni disebut dengan jiwa. Okey, perhatikan ya. Nanti kita keliru. Disebut jiwa. Jangan kita pandai sebut jiwa, kita sendiri pun tak tahu apa elemen yang disebut sebagai jiwa. Jadi dalam ilmu barat, dalam ilmu psikologi barat, yang dikatakan jiwa itu akal, hati, nafsu dia tak masukkan. 3 saja. Kognitif, afektif dengan behavior. Ini kalau kita belajar daripada perspektif psikologi barat, kan? Jadi Islam ni nampak gaya lebih advance daripada barat, meliputi semua hal. Barat bila bercakap tentang psikologi tak lebih daripada 3 benda. Kognitif, akal, afektif ataupun emotif, hati. Kan? Dan last sekali behavior, tingkah laku. Kita
Ada dua struktur, rohaniah, jasmaniah. Ini rohaniahnya, manakala jasmaniahnya satu hal yang lain. Kemudian baru kita bahagi kepada tiga ni saja. Akal, hati dan tingkah laku. Jelaskan. Nak beritahu kata, kita nak sebut nak beritahu kata betapa sempurnanya Islam dalam soal-soal kerohanian. Kalau barat dia panggil spiritual. Dalam soal-soal spiritual Islam, dia struktur dia yang perlu kita faham. Kalau tengok spiritual barat, tak lebih daripada kognitif mewakili akal, emotif mewakili hati, dan lagi satu tingkah laku, mewakili jasmani, mewakili fizikal, ya kan? Jadi situ perbezaan. Jadi sekaligus memberi kita faham, kalau kita nak elokkan diri kita, kita kena elok ruhaniyah dan elok jasmaniyah. Ini berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Dalam tubuh manusia ada seketul daging. Jika baik daging itu, maka baiklah seluruh jasad. Jika buruk daging itu, maka buruklah seluruh jasad. Dan daging itu ialah hati. Ini Nabi nak cakap dalam bentuk yang orang kata apa, bentuk dasar, dalam bentuk yang mendasar. Hati itu adalah kerohanian, adalah rohaniah. Hati mewakili rohaniah. Jadi maksud Nabi, kalau kita nak jadi baik, kita kena baik rohaniah kita. Nescaya jasmaniah kita akan mengikut jadi baik. Itulah maksudnya. Jelas, fakta itu sangat jelas. Okey? Jadi balik kepada isu kita, kita nak menundukkan nafsu supaya nafsu kita menjadi baik. Kalau kira daripada segi struktur, nafsu kita sudah berada di kebaikan. Nafsu ni dia berada di kebaikan kerana dia adalah struktur rohaniah. Sampai-sampai kita nak sebut mudah, kalau tak ada nafsu tak boleh hidup lagi dah pun. Nak makan si tak mau, tak ada masalah nak makan. 3 hari piang. Kambing bakar pun tak ada selera nak makan. Sup giabok pun tak ada selera nak makan. Semua tak selera. Boya bakar pun dia tak mau. Bewak bakar pun tak mau. Tak ada selera nak makan. 3-4 hari piang. Nampak pentingnya nafsu tu, ya kan? Demikianlah hal-hal yang lain. Yang tak bagus nafsu ni sebab dia amarah. Amarah itu datang daripada mana? Amarah itu datang daripada pengaruh luar yang mempengaruhinya. Itu yang tak bagus, ya kan? Dia datang dari luar. Luar daripada mana? Itu kita tunjuk tadi. Dia main daripada iblis ni. Iblis ni merosakkan dia. Macam tu. Kalau strukturnya di sini, iblis merosakkan dia. Akhirnya menyebabkan dia beraja. Okay? Bila dia beraja, dia mula bunuh akal. Dia kencing akal. Kencinglah senang. Okay? Bila dia besar, bila dia beraja, dia kencing akal kita. Akal ni kena kencing. Mula-mula pening, lepas tu meliu, lepas tu 3 suku. Hidup. Tak betul, fikir, ya kan? Lepas tu dia kencing hati kita pula. Hati kita pun jadi sama ya. Mula-mula tak ada rasa apa. Lepas tu tak ada rasa berdosa apa. Tak semayang, tak ada apa. Okey, tak ada apa, okey, tak ada apa, okey. Itu yang terjadi, kan? Dia rosakkan dua ni. Bila yang dua ni rosak sebagai alat utama untuk kita memandang, melihat dan sebagainya, akhirnya sir alami tidak memberi makna apa pada kita, kan? Sir nafsi pun tak beri makna apa pada kita. Ramai orang tengok langit tapi tak lebih macam Acai Arumugam tengok langit ya. Itu merujuk kepada sir alami. Ramai orang tengok kepada diri sendiri betapa hebatnya Allah Ta'ala cipta dalam diri kita ini. Makan roti canai, keluarnya tak keluar roti canai. Makan mi, keluarnya tak keluar mi. Makan bihun, tak keluar bihun pun. Minum kopi kopi zikrullah sekalipun, dia tak ada kan. Keluar lagi, kalau rajin mandi, dia jernih elok je. Kalau malas mandi, oren piang. Kan? Semua benda tu ada dalam diri kita yang menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi oleh kerana akal dan hati kita sudah dikencing oleh nafsu, menyebabkan dia jadi tiga tahap. Sama ada dia
dia sihat, segar bugar, itu yang terbaik. Atau dia sakit, atau dia mati. Akal dan hati kita mati. Kan? Bila dia mati, dia tidak boleh nak absorb apapun daripada sir alami, dan dia tidak boleh absorb apapun daripada sir nafsi. Itu kedudukannya. So bila dia tak boleh absorb, ketika itulah jadi kerah hati, tak mau dengar cakap. Kan Anjung bagus sudah. Dengar cakap sudah dia. Kan? Itu. Boleh faham tak kita cerita sikit sebenarnya? Ini kita ulang balik lah kan kepada student-student kita yang ikut nizam ni, mereka dah belajar dah. Jadi sekurang-kurangnya memperkuatkan ingatan dia lah. Kepada kita yang baru ikut ni, ini struktur yang kita perlu nampak. Jadi bila kita nak repair, kita tak boleh repair roh, sebab roh nak repairnya dah. Kita bukan tahu roh pun. Bahkan Nabi kita pun tak bercakap tentang roh. Ketika ditanya oleh umat, masyarakat, sahabat pada waktu itu tentang roh, Allah turun ayat, wa yas'alunaka 'anir ruh qul huwa min 'indillah. Wahai Muhammad, jika orang bertanya kepadamu tentang roh, katakanlah roh itu urusan Allah. Ini berarti Nabi pun tak menjawab tentang roh. Jadi kita tu harus pandai-pandai jawab. Okey. Jadi yang kedua, akal. Kita akan ada pelajaran tentang akal. Yang ketiga, hati. Kita ada pelajaran tentang hati. Yang keempat, sir alami. Ada pelajaran tentang sir alami. Sir nafsi ada pelajarannya. Nafsu ada pelajarannya. Sukma juga ada pelajarannya. Ini dalam konteks kita nak mengetahui, mengenali rohaniah kita. Tetapi secara umum, orang akan cakap tentang akal, orang bercakap tentang hati, dan orang bercakap tentang nafsu. Betul tak? Itu secara umum. Sekurang-kurangnya. Jadi kalau pasal akal pun tak nak mengaji, pasal hati pun tak nak mengaji, pasal nafsu pun tak nak mengaji, tak ada ubat lah. Kalau kita bercakap dalam bahasa mudah, tak ada ubat lah nak guna untuk perbaiki diri. Tak ada ubat lah. Boleh faham yang disebut tu? Tak tahu itulah yang akan terjadi. Ya kan? Okey. Jadi buktinya, tengok Syekh Abdul Qadir Jalani melalui kitab ini, melalui kitab Fathur Rabbani, buka-buka dia bercakap terus tentang nafsu. Sebab itu kita nak bagi maklum, Fathur Rabbani ini kalau ikut struktur mengajinya, dia mesti mengaji Futhul Ghaib dulu. Kalau ikut struktur lah, Futhul Ghaib, lepas Futhul Ghaib, Fathur Rabbani. Lepas Fathur Rabbani, Jala'ul Khawatir. Itu kitab dia. Antara Jala'ul Khawatir dengan Fathur Rabbani ada satu kitab lagi dipanggil Malfuzat. Kalau ikut silibus, kalau ikut silibus lah. Tapi kita mana nak boleh ikut silibus lah. Tadi mati tak nak mengaji, payah cerita. Apalah sekurang-kurangnya kan. Yang penting kita memberi kesempatan pada diri kita sendiri, dan kita mohon Allah Subhanahu Wa Taala buka kefahaman kita. Kan? Allah buka kefahaman kita supaya kita dapat menanggap hal-hal yang berkaitan dengan rohaniah ini. Hal-hal yang terabai sejak sekian lama. Kita guna istilah itulah. Kan kalau di masjid surau kita pun terabai benda ni. Kalau mengaji kitab pun duk mengaji tasawuf amali. Duk pusing pimai tang tu. Kan lepas apa nama ni, apa? Misai apa nama kitabnya? Bagi hati, penawar bagi hati. Lepas penawar bagi hati, penawar bagi hati. Lepas penawar bagi hati, penawar bagi hati. Dia salah masjid, dia takkan nak ikut silibus. Pertama, orang masjid pun tak tahu apa. Yang kedua, ustaz nak main mengajar tu mungkin dia tak tahu apa. Dan mungkin dia tahu tapi dia ambil mudah kan. Mungkin begitu kan. Jadi tak berkembang. Di suasana kita ni, kita nak kembangkan dia. Jadi kita tak mau terhenti tang tu je. Sama saja dengan orang belajar ilmu fiqh. Orang belajar ilmu fiqh mau sobat tu juga. Musim haid, nifas, istihadhah. Solat, wudu. Musim haid, nifas, istihadhah. Bila dia nak mengaji jauh lebih daripada itu, dia duk mengaji rubuk ibadah saja. Dia tak mengaji rubuk muamalah, munakahah, jenayah dan sebagainya. Ataupun dalam konteks modernnya, dia tak mengaji pun fiqh, apa yang kita sebut sebagai fiqh tu. Dia tak mengaji tentang sosialisasi, dia tak mengaji tentang ekonomi, dia tak mengaji tentang politik, dia tak mengaji tentang undang-undang dan sebagainya, termasuk kerohanian. Jadi dia janggal serba-serbi. Bila ada orang pergi mengajar di masjid tentang ekonomi Islam, oi ni ngau tinggi sangat ni dan sebagainya. Jadi itulah
fenomena yang terjadi di tengah masyarakat kita. Syukur alhamdulillah Allah Taala bagi kita kesempatan buat pondok. Jadi kita nak dedahkan. Kalau boleh kita nak dedahkan, kita tak mau student-student kita keluar-keluar nanti duk faham yang namanya ibadat itu sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubung sorak. Kita tak mau yang tu. Salam sila kau faham ke? Nanti kau pulang sana, ibadat itu apa saja? Ibadat itu ialah sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubung sorak. Kau kasi tahu orang sana pula. Siapa ajarmu? Walid Bali. Tidak mau baku. Tidak mau mengajar kau begitu. Mau mengajar kau Islam itu adalah sempurna. Kesempurnaannya ditandai oleh istilah-istilah yang kita sebutkan tadi. Faham tak? Gitu. Okey. Apabila kamu mengembeling dan menundukkan nafsumu, maka seluruh nafsu itu akan menjadi baik. Nah, sekarang kita nak bawa nafsu kita tak tahulah kan. Ini kita masing-masing lah. Bila kita faham, kita akan faham sendiri. Kita nak bawa nafsu kita ini yang mungkin dah tersangkut dengan amarah menurut istilah Al-Quran. Kalau istilah penjelasan kita dah sangkut macam-macam penyakit ni. Iblis dah menggunakan dia, meracun dia. Macam-macam penyakit ada dekat dia ni. So kita nak perbaiki sekarang ini supaya struktur rohani kita ni kembali jadi baik. Itu tujuan kita. Kita nak perbaiki macam enjin kereta juga kan. Enjin kereta lama-lama kita tak ni, mula-mula dia rosak bateri. Contohlah, kita pun tak tahu. Kan? Dah rosak bateri, kita pun buat tahu apa nak peduli kan. Mampu terus bateri tu. Lepas bateri mampu, dia rosak komputer box. Kereta jenis moden ni dia pakai komputer box dia. Suara mana nak ada komputer box? Ampun. Kopang dengan Walid punya tu Jeep tu pun tak ada komputer box kan. Komputer box ni jenis baru-baru ni. Tapi nak abang rentetan tu lah dia kan. Rosak komputer box, lepas tu dia mula kacau habis. Kacau yang tu, kacau yang ni, kacau yang tu. Macam tu lah kan. Boleh faham tak video? Faham tak video? Okey. Macam tu lah keadaan. Jadi kita pun macam tu. Jadi struktur yang telah diracun awalnya adalah nafsu. Sebab itu kata setengah ulama, iblis dia tidak boleh meracun akal kerana akal itu suci. Iblis tidak boleh meracun hatimu kerana hatimu suci. Sampai-sampai kalau cinta itu datang dari hatimu, maka cintamu suci. Kau tidak dengarkan lagu Hindustan? Walid dengar lagu ini. Dia bilang, cintaku datang dari hatiku. Jol, ini suci lah cinta yang datang dari hati kan. Cinta yang datang dari nafsu itu yang kotor. Betul kan Jol? Okey. Jadi nafsu kita telah diracun. Akhirnya kerana dia telah diracun, digunakan oleh iblis, dia mencari sasaran untuk merosakkan semua. Maka sasaran yang dia cari adalah akal dan hati. Dengan sendirinya akal dan hati kita telah diracun, terkena racun dan sebagainya. Kita andaikan begitu. Maka sekiranya kita mau memperbaiki, maka tempat yang kau perlu beri perhatian pertama adalah nafsumu, kedua akalmu, dan ketiga hati. Itu maksudnya. Jelas tak? Yakni katanya, yakni kebaikan yang berada di dalam kebaikan. Apa maksud? Maka seluruh nafsu itu akan menjadi baik. Seluruh nafsu itu akan menjadi baik. Maka dikatakan yakni kebaikan yang berada dalam kebaikan. Satu istilah yang agak unik. Kebaikan yang berada dalam kebaikan. Nah, tadi kita kasih tahu sudah. Walid cakap semua tadi kan. Semua ni baik sebenarnya. Semua baik. Roh kita yang kita tak bincang pun baik. Akal yang kita tak bincang pun baik. Sebab asasnya dia suci murni. Okay. Hati dasarnya, asalnya adalah suci murni. Apalagi yang namanya sirah alami, suci murni kan. Langit menunjukkan kebesaran Tuhan, tidak suci murni kan? Kemarau yang sedang kita hadapi menunjukkan kebesaran Tuhan. Hujan, musim hujan yang telah berlalu menunjukkan kebesaran Tuhan.
Bahkan semuanya menunjuk kebesaran Tuhan kan. Tidak suci kan? Suci dia kan? Begitu juga sir nafsi dalam diri kita. Juga sifatnya suci, menunjukkan kebesaran Tuhan. Tidak ada siapa boleh buat nyawa. Kalau boleh buat nyawa, orang putih buat nyawa sudah, Amerika buat nyawa sudah. Tidak ada rakyatnya yang mati. Kan? Begitu juga nafsu pada asalnya suci. Begitu juga sukma kita. Ini keseluruhannya, mewakili keseluruhannya, semuanya suci. Suci artinya bersih. Suci artinya tidak ada elemen-elemen kekotoran. Ya, kalau ditanya sekarang kita suci kah? Mana boleh tahu Pak, masing-masing Pak. Kalau kamu tanya, Walid suci kah? Walid pun semak juga. Enggak. Jadi kerana itu kita perlu perbaiki. Yang maksudnya adalah kita perbaiki roh kita. Karena kita akan berjumpa dengan istilah rohmu kotor. Kita akan berjumpa dengan istilah itu melalui kitab Fathul Rabbani. Kitab ini. Kita akan berjumpa dengan istilah akalmu kotor, hatimu kotor, sir alamimu kabur, sir nafsimu kabur, nafsumu kotor, sukmamu kotor. Kita akan jumpa itu. Istilah-istilah itu kita akan jumpa banyak di dalam kitab Fathul Rabbani. Paham tak? Jadi kerana kotor itulah yang kita nak perbaiki. Selama mana dia kotor, ada berbagai hujah. Selama mana dia kotor, dia menyebabkan kita gagal memahami kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang lain pula mengatakan selama mana dia kotor, dia menyebabkan kita tidak musyahadah dan mukasyafah. Ini lebih relevan untuk kita guna pakai. Selama mana rohaniah kita, yakni akal kita, hati kita, semua ini kotor, struktur rohani itu kotor, maka selama itu kita tidak dapat musyahadah, artinya tidak dapat melihat dengan akal. Selama itu kita tidak dapat mukasyafah, artinya tidak dapat melihat dengan hati. Yang kita bilang Allah dan kebesaran, yang kita bilang agama dengan sistematik keindahannya, yang kita bilang diri kita sendiri sebagai objek yang mau balik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetap kita tidak dapat memandang. Jadi semacam saja kita dengan orang lain. Okay? Kamu orang tanya Walid sama kah Walid sekarang dengan orang lain? Sama saja. Tidak nampak apa yang namanya bidadari di syurga itu bagaimana. Kalau ada pun andaian-andaian saja. Tidak nampak yang dinamakan sengsara, azab dalam neraka itu bagaimana. Kalau ada pun cuma andaian-andaian saja. Gitu saja. Walid, kau tu? Gimana? Kau nampak ke tak? Senyum? Kau nampak? Tidak juga kan? Jadi itu saja kita. Jadi selama mana kita mau berpegang dengan andaian, sedangkan itu merupakan hakikat. Betul kan? Semalam kan kita baca kitab mana? Kitab Fathul Ghaib semalam kan? Hakikatnya, yang sebenarnya, kan? Yang paling bagus, yang menyelamatkanmu, yang membahagiakanmu, adalah hubungan baikmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semalam kami jumpa di dalam kitab Fathul Ghaib, kami mengaji semalam. Kesimpulan diberikan oleh Syekhuna Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala, bahwa keselamatan, keamanan, kesentosaan, kebahagiaan, kedamaian, semuanya terletak dalam sejauh mana hubungan baikmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan terletak dalam duit banyak, bukan terletak dalam bini lawa, bukan terletak dalam suami handsome, bukan terletak dalam rumah besar, bukan terletak makhluknya semua tak. Semua itu terletak dalam hubungan baikmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jelas tu. Jadi nak memahami hubungan baik dengan Allah pun susah kalau akal kita, hati kita, struktur rohaniah kita keseluruhannya dalam keadaan kotor. Susah kita nak faham. Ya kan? Melainkan dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey? Jadi kita berhujah supaya kita jelas kenapa kita perlu
menundukkan rohani, menundukkan apa tadi? Menundukkan nafsu kita. Kita sedang berujar dari sudut itu, supaya sekurang-kurangnya kita ada maklumat, dan maklumat itu akan terproses menjadi ilmu. Bukan maklumat semata-mata maklumat, tapi proses menjadi ilmu dengan kita faham matlamat tujuan yang kita maksudkan tadi. Okey. Jadi itu dia bilang, yakni kebaikan yang berada dalam kebaikan. Jadi semua ini baik. Sekarang kita proses supaya dia jadi baik saja. Faham tak? Kita tidak boleh buat nafsu. Apa daya kita untuk buat nafsu? Right? Kalau kita boleh buat nafsu, berarti kita boleh buat akal, kita boleh buat hati. Itu macam Jepun lah. Kita ambil spare part saja, buang akal buruk ini, lempar, masuk akal baik, tutup, letak begitu. Kan senang makin. Right? Oh, anjung ni nampak gaya akalnya sakit sudah. Misalnya. Kita tangkap, ikat dia kaki, tangan semua, kita koyak otak dia, kita bubuh otak baru. Kan? Tiada cara begitu. Tidak ada cara begitu. Yang ada hanyalah kau memperbaiki. Ya kan? Faham tak? Okey. Itu bermaksud, kalau ada pertanyaan, yakni kebaikan yang berada dalam kebaikan. Nafsu itu bukan jahat, nafsu itu baik. Sekarang kita membaikkan dia saja. Macam mana kita mau membaikkan dia? Kita kena memperbaiki. Jadi memperbaiki ada prosesnya, ada tindakan yang perlu diambil. Begitu. Akan diajar kemudian. Okey. Kemudian kata musannif, sehingga jadilah ia menurut semua ketaatan, sehingga jadilah ia ai nafsu. Sehingga jadilah ia ai nafsu. Ia itu merujuk kepada nafsu. Sehingga jadilah ia menurut semua ketaatan, sehingga jadilah ia ai nafsu menurut semua ketaatan. Menurut semua ketaatan ai melaksanakan semua ketaatan. Menurut ai melaksanakan. Menurut ai menerima. Boleh juga, Pak. Sehingga nafsu itu menurut atau menerima semua ketaatan. Ai semua yang namanya taat. Begitu, Pak. Kerana nafsu kita, kalau kita perhatikan, dia bercanggah saja dengan ketaatan. Kan? Ketaatan tu namanya salat. Nafsu kita tidak mau salat. Kalau tidak ada salat, bagus. Kan? Jumpa ke kamu orang cari apa? Tak jumpa? Dalam buku istilah dia mengikuti. Yang tu? Balik ni yang lain mengikuti. Itu yang dia ubah. Tak apa, mengikuti pun tak apa. Jangan kamu orang kelang kabut, bah. Ini terjemahan saja. Terjemahan ada 1001 macam terjemahan. Kalau ini kita tidak puas hati, nanti Walid akan ambil kita Arab keluar. Itu tidak susah. Jadi di mana? Menurut dia apa dia sebut? Mengikuti. Menurut itu dia pakai kata mengikuti, ya. Jadi kamu dhabit saja menurut. Kan? Dhabit saja. Sehingga jadilah ia mengikuti semua ketaatan, ai menurut semua ketaatan. Kemudian penjelasan yang kita sebutkan tadi apa itu? Berarti nafsu kita menerima semua perkara yang namanya taat. Kan? Sekarang nafsu kita berbelah bagi, Pak. Mau taat pun ada, mau bercanggah pun ada. Makil betul ke makil? Kita cerita begini, makil. Kan? Mau taat pun ada, kan? Aku mau jadi wali, Pak. Mau taat. Lepas tidur lanjut terus. Pukul 8, 9 baru bangun, kan? Jadi malam dia fikir mau jadi wali. Bangun pukul 8 pagi, mau wali apa? Ya kan? Jadi itu bermaksudnya. Jadi nafsu kita, nafsu ini bukan nafsu saja, bah. Sebenarnya macam kita bilang tadi kan, semuanya bersifat menurut. Faham kan? Kalau kamu orang tanya, ini satu hal yang belum kita bincang sudah, tapi belum sampai kepada perbincangan yang serius. Hakikatnya kita mengajar diri kita untuk menurut fitrah. Okey? Ini istilah yang pada semua orang, ya, pada semua orang termasuk student kita. Istilahnya adalah
fitrah di sini. Jadi buat ini, buat dia patah balik kepada fitrah. Fitrah, kemudian akal, hati, dan ada 3 saja nafsu. Begitu. Jadi dia menurut, kita gunakan istilah tadi, menurut fitrah. Dan fitrah ini yang suci bersih, fitrah Allah, fitrah an-nasa 'alaiha. Jelas. Jadi membawa maksud apa? Membawa maksud yang kita mau tundukkan, yang kita mau bersihkan, baguskan, atau apa istilah lagi kan? Baikkan. Semua ini terdiri daripada hal ini. Hal ini sebenarnya untuk kita kembali kepada apa yang kita sebut sebagai fitrah, Aidil Fitri, sama saja makna. Jadi Aidil Fitri artinya kembali kepada fitrah. Setahun sekali Allah kasih kita Aidil Fitri, iaitu masa sedar diri untuk kembali kepada fitrah. Jadi mula menggunakan istilah-istilah yang tinggi-tinggi untuk kamu orang yang belajar nizam, boleh bagi perhatian. Ini membantu kamu orang cekap untuk menanggap maklumat nanti. Okey. Jadi sama saja Makcik Dayah pun dia sudah melalui satu proses kembali kepada fitrah. Begitu. Kita walaupun namanya Melayu dengan tradisi Islam kita, belum tentu kita kembali kepada fitrah. Ya kan? Kita masih lagi terikat dengan struktur rohaniah kita yang cacamerba gitu kan. Boleh faham tak? Jadi kita sekarang berusaha untuk kembali kepada fitrah, memperbaiki diri, menundukkan nafsu atau apapun istilahnya, pada hakikatnya adalah untuk kembali kepada fitrah itu. Nah, ingatkah kau fitrah ada berapa fitrah? 3 apa ke? Wah, pandai bapak. Boleh menikah sudah. Kau jangan kasih tahu dia barang tahu. Dia mau menikah sudah tu. Walid bilang dia sudah, istrinya Walid bela apa, anaknya jika ada Walid bela apa, janji dia mau belajar saja. Okey. Jadi fitrah ada 3 fitrah. Yang terbesar fitrah itu ada 3. Pertama, fitrah bertuhan. Sampai-sampai semua manusia mau mencari Tuhan. Kan? Benar dengan tidak benar saja. Jadi datang Kristian bilang Tuhan itu 3. Bapaknya, ibunya, anaknya. Itu Kristian. Kan? Datang Yahudi pula bilang Uzair itu Tuhan. Nabi Uzair itu Tuhan, wakil Tuhan. Jadi ada tahap-tahap. Kalau satu mazhab dalam Yahudi itu menyebut bahawa Uzair itu anak Tuhan. Yang lain menyebut Uzair itu, Nabi Uzair itu wakil Tuhan. Jadi tahap-tahap. Tapi kesimpulannya mereka menyifatkan Nabi Uzair alaihissalam itu sebagai entiti daripada Tuhan. Tetap dia mau bertuhan, betul kan? Datang pula agama Majusi pun sama saja. Kerana bertuhan, maka dia andaikan matahari itu sebagai entiti kuasa Tuhan, maka dia menyembah matahari, dia menyembah api dan sebagainya. Datang pula Buddha, datang pula Hindu, datang apa agama pun, pada hakikatnya mencuba untuk menyembah Tuhan, mengabdikan diri kepada Tuhan dalam mitos-mitos tersendiri. Ya kan? Jadi kita jangan mitos Bazul, kita ada wahyu, kita ada Quran, kita ada hadis Nabi SAW. Jadi kalau kau pulang ke Pitas sana, nanti kau jangan bermitos-mitos. Nanti kau jadi Ibu Yati, kau tahu tak? Tengah heboh-heboh sekarang ni Jul, Ibu Yati. Pandai-pandai dia saja. Agama apa? Islam itu dia bilang agama Arab. Agama orang Arab. Islam agama orang Arab dia bilang. Jadi agama kita di Nusantara ni nama apa? Islam apa? Boleh sebut tak? Macam dia merepek lagi. Apa? Jadi sebab itu sumber kita adalah wahyu.
Kita tahu atau kita tidak tahu, sumber kita adalah wahyu. Bukan idealisme, kan? Bukan rencana-rencana pemikiran kita, bukan. Faham Joel? Jadi wali taraf kamu orang faham bah, ini kamu orang akan menyambung risalah Nabi SAW di bumi bawah bayu itu, negeri bawah bayu. Dan kamu orang lena dengan bayu itu. Jadi kamu orang berada di negeri bawah bayu, kamu orang lena saja. Okey. Sehingga jadilah ia menurut semua ketaatan dan meninggalkan semua kejahatan dan kederhakaan. Jadi itu tidak perlu dihurai lagi. Meninggalkan semua kejahatan. Kejahatan itu apa? Kejahatan itu ialah sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu sisi lain dibilang kejahatan itu adalah sesuatu yang bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Itu berkejahatan. Walaupun kau tidak pernah pukul orang, curi harta orang, tapi kau tidak salat, maka itu adalah jahat. Sebab kejahatan menurut syarak adalah sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Rasul, Allah menyuruh salat, Rasul memerintahkan salat, menunjukkan caranya. Maka kau tidak mendirikan salat, maka itu adalah kejahatan. Faham kan? Kasih jelas. Sebab itu kita menyebutnya bahawa orang yang tidak salat itu lebih jahat daripada segala jahat. Gitu. Okay? Okey. Jadi katanya oleh ulang ayat, sehingga jadilah ia menurut semua ketaatan dan meninggalkan semua kejahatan. Jadilah ia nafsumu. Bapak sudah Jadilah ia itu ai nafsu. Menurut di walid menurut. Di kamu orang apa tadi? Mengikut. Mengikuti. Mengikuti pun tidak apa. Menurut ai mengikuti semua ketaatan dan meninggalkan semua kejahatan dan kederhakaan. Tiga istilah yang kita jumpa di sini. Ketaatan, meninggalkan kejahatan dan kederhakaan, itu bermakna fitrah. Tersimbol dalam satu makna yang bilang tadi saya sebut tadi, fitrah. Dalilnya fitratullah, fitratan nas 'alaiha. Ya kan? Fitratullah, fitrah Allah itu, fitratan nas 'alaiha, merupakan fitrah ke atas sekalian manusia. Jadi fitrah itu apa? Fitrah itu adalah bahasa mudah cakap ialah fitrah itu adalah keperluan, kemahuan, keinginan. Kan? Kamu orang ada kan makna fitrah, sudah ajar sudah itu hari kan? Apa makna fitrah? Kuat sikit batu. Tadi wali dengar kau menjerit di dapur itu kuat saja. Kau puasa kuat, tidak kuat, buka puasa sudah tidak kuat. Kasih kuat volume kau sikit. Sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah dalam penciptaan makhluk dari segi kewujudan. Iya, betul. Kau dengar ke Sheila? Okey. Kau dengar ke Jul? Kau boleh sebut? Tidak boleh. Siapa yang mau sebut? Mizi bang. Bangkil bah, bangkil suara dia bagus bah. Suara dia macam kori saja. Fitrah itu apa bangkil? Kasih tahu semua orang mau dengar. Suatu ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya dari segi kewujudan dan perluan. Bolehkah? Samar lagi tu kan? Samar-samar itu. Boleh diterima, tapi ada kesamarannya. Kau hafal skrip saja. Okey, kasih pencerahannya. Rantau, kau kasih pencerahannya rantau. Fitrah. Tidak ingat? Ingat ke tidak? Tidak ingat. Mizi. Cepat Mizi. Kau buat imam besar sekarang. Imam Muktabar. Tujuan penciptaan Allah SWT terhadap makhluk sesuai dengan keperluan dan kemauan makhluk itu sendiri. Boleh pak. Itu. Jadi Allah SWT ciptakan yang fitrah itu adalah sesuainya
dengan kemahuan makhluk, keperluan makhluk, khususnya nama manusia ini kan. Jadi tidak ada yang tidak sesuai. Sesuai saja. Tidak ada manusia yang mau hidung duduk di buntut, mata mau duduk di punggung. Semua orang mau mata begini kan. Itu sesuai. Itu bilang fitrah. Maka termasuk di dalam hal fitrah itu adalah taat. Itulah fitrah. Sebab itu orang cari agama mau taat. Bila dia tidak jumpa agama Islam, dia jumpa agama Hindu, dia jadi Hindu. Jumpa Buddha, dia jadi Buddha. Betul kan? Dia mau taat, Pak. Orang yang tidak taat itu pun sesekali dia mau taat juga, Pak. Kan? Dia mau, Pak, panggil kita lebay-lebay ni baca tahlil di rumahnya. Sebab dia faham itu saja taat. Contoh kan? Dan meninggalkan kejahatan itu fitrah, dan melepaskan kederhakaan diri itu fitrah. Jadi artinya fitrah itu seluruhnya adalah kebaikan. Itu bab fitrah. Okey. Dalam keadaan yang demikian, maka diucapkan baginya firman Allah SWT. Dalam keadaan yang demikian. Demikian itu apa? Itu yang kita sebutkan tadi. Nafsu kamu orang bilang tadi apa? Menurut ayat apa tadi di sana? Mengikuti, kan? Jadi bahasa ringkasnya, nafsu kita menjadi rendah dengan taat, meninggalkan kejahatan, membebaskan daripada kederhakaan. Itu demikian. Kerana demikian termasuk isim isyarat, kan? Falihaza, dalam bahasa Arabnya, falihaza, maka dengan demikian. Demikian itu termasuk isim isyarat, menunjukkan sesuatu, mesti ada fakta yang ditunjukkan. Maka fakta yang ditunjukkan itu ialah nafsu kita tunduk rendah, menjadi taat, meninggalkan kejahatan, meninggalkan kederhakaan. Itu maksudnya. Maka diucapkan baginya firman Allah, dirujukkan, diucapkan ai dirujukkan, ditunjukkan baginya ai nafsu itu firman Allah. Firman Allah yang berbunyi, ya a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Artinya, wahai jiwa yang tenang. Nampak ayat Allah SWT bilang jiwa. Nah, sekarang jumpa sudah istilah jiwa. Wahai jiwa yang tenang. Bilang jiwa itu ada 7 elemennya. Kita sebut jiwa berarti ada 7 elemen jiwa. Kan? Semua ini mesti, yang kita sebut tadi apa istilahnya? Semua ini mesti sepakat. Kan? Semua ini mesti apa tadi? Mengembeling. Kan? Kalau dalam istilah Jawa mengguling, menengguling tu apa? Tanya Indonesia ada seorang kan? Daripada Indonesia. Thailand ada seorang, Indonesia ada seorang, Filipina ada seorang. Kan? Ini mengembeling ni. Mengembeling. Apa istilah tadi Allah? Kerjasama lagi. Sepakat. Sepakat roh, akal, hati, sir alami, sir nafsi, nafsu, sukma. Dia kena sepakat tu. Bila sepakat itu, barulah dia mencapai ketenangan. Yang maksud jiwa yang tenang. Kemudian disebut jiwa. Jiwa yang tenang. Jadi jiwa yang tenang ini apabila sepakatnya 7 elemen tu. Sekarang ni tak sepakat. Nafsu lagu ni, hati lagu tu, akal lagu ni. Duk jadi cempera bewok gitu lah kita. Cempera bewok nanti kan. Kadang duk fikir macam mana aku nak buat bagi khusyuk sembahyang. Allah. Tengah duk remote tu dia main celahu. Dia kan. Ini tak sepakat. Akal tak sepakat dengan hati, hati tak sepakat dengan tingkah laku tak sepakat dengan nafsu tak sepakat semua. Itu konsep tu, kan? Sekarang kita nak bagi sepakat. Dalil dia Allah sebut tentang kesepakatan ini boleh berlaku. Kotlah tak mungkin. Kadang-kadang profesor ni pun dia guna istilah tak mungkin. Kan? Oleh kita berdepan dengan profesor itu, tak mungkin, mana mungkin. Dia tak mengaji, dia kata tak mungkin, mana mungkin.
Dalam Islam mengajar siaplah benda-benda ni semua. Okey? Jadi kita tak maulah macam tu. Sebab hak ilmu ni bukan hak profesor. Profesor pun main takti juga lah walaupun profesor. Okey? Jadi Allah sebut, wahai jiwa yang tenang. Kenapa tenang? Kerana sepakatnya semua elemen-elemen tu. Tenang lah dia. Sampai-sampai kita kata ketenangan semuanya dapat dilihat dalam sukma. Ini tuan-tuan, pelajar-pelajar kita pun belum belajar lagi sampai sini. Tapi kita akan mengajak, insya-Allah. Kita akan mengajak sampai memahami sukma. Jadi bila memahami sukma, berarti dia memahami diri dia. Kerana sukma adalah cerminan. Cermin, mirror. Cerminan artinya sesuatu yang menampakkan dirimu sendiri. Itu bagi cerminan. Ya kan? Ada hadis sahih berkaitan dengan jiwamu adalah cerminanmu. Ya kan? Ini cerminan. Bahasa Malaysia pun cerminan artinya sesuatu yang menampakkan diri kita sendiri kan. Jadi makin kau tengok cermin, apa yang kau nampak? Diri sendiri. Kau nampak diri sendiri kan? Bukan bah. Kau salah bah. Kau tengok cermin, kau nampak cermin bah. Walid dari dulu sampai sekarang tengok cermin, nampak cermin lah. Macam mana kau boleh nampak diri sendiri bah? Walid pun heran juga. Kau nampak ke kelirunya di situ kan? Jadi yang kau nampak itu apa? Itu cerminannya. Betul kan? Kalau kau tengok cermin, kau nampak diri kau sendiri, berarti kau hantu sudah bah. Boleh faham tak konsep ini? Jadi itu di antara bah. Belum kita bincang luas ya. Kita mau bincang tentang sukma nanti. Sukma adalah cerminanmu. Dari sukma itu kita nampak buruk di situ, buruk di sini, jahil di situ, jahil di sini. Kita nampak diri kita. Tanpa kita melihat sukma kita, tanpa cerminan sukma, kita tidak akan nampak di mana kekurangan kita. Kalaupun mungkin ada, kabur saja. Sekejap begitu, sekejap begini, sekejap rasa pandai, sekejap rasa bodoh, sekejap rasa jahil, sekejap rasa alim, sendiri-sendiri saja kan? Lepas tu tengok cermin ketawa. Lepas tu jadi gila. Boleh faham tak? Okey. Nah, lihat ayat Allah. Ini kita baca ayat Allah. Walid menunjukkan hujah saja. Kembalilah, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu. Kembalilah. Jadi ada dua kembali. Ingat ya. Satu kembali yang kita bilang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang istilahnya diterjemahkan dengan mati. Kan? Ada tiga kembali. Istilahnya mati. Lagi satu istilah kembali juga dirujukkan kepada makna kiamat. Makna kiamat, makna Allah membinasakan alam semesta ini dan sekalian makhluk dan dibangkitkan semula untuk menghadapi satu keadaan yang namanya akhirat. Itu bilang juga kembali. Kan? Dan ada lagi satu kembali yang besar yang dibincangkan oleh para ulama ini. Kembalinya kita kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita hancur lebur dengan syirik, dengan khurafat, dengan bagai-bagai. Ini yang besar. Jadi ada tiga istilah kembali. Boleh babitkan kasih kamu orang ingat. Di mana? Di sini pertama. Okey, ada tiga istilah kembali. So, dia punya dasarnya adalah inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu dasarnya. Daripada Allah kita datang, kepada Allah kita kembali. Satu, kembali yang namanya mati. Dua, kembali yang namanya akhirat. Yang ketiga ini yang sedang kita bincang ni kembali kepada Allah daripada sesat, menyeleweng, rosak dan sebagainya. Ini dibilang muraja'. Macam mana kita mau spelling jack? Macam mana mau spelling jack? Muraja'. Muraja'. Begitu saja bang. Kalau Arabnya adalah min rajim'in. Muraji'un. Itu bahasa Arab. Jadi tiga istilah.
Kalau yang belajar, yang belajar Futhul Ghaib daripada awal dah jumpa dengan istilah muraja'. Tu ada 3 konsep kembali. Satu, mati. Kita pun bila beritahu kita mati dah fulan bin fulan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan? Yang kedua, konsep kembali kepada akhirat. Nah, ni kita tak tahu bila Allah rahsiakan daripada kita. Tu pun kembali kepada Allah. Dan yang ketiganya istilah muraja', yang ni yang diguna pakai oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah dalam menghuraikan proses kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada dosa kepada kebajikan, daripada maksiat kepada ketaatan, daripada celahu kepada aman damai, gitu kan. Semua ini disebut muraja'. Jom belajar sudah itu istilah muraja'. Kau jangan bilang tidak tahu lagi. Tahu sudah kan? Alhamdulillah. Walid sayang pada anjung ini. Jadi kalau dia menikah kita pakai alat putih, tong-tongit, kita begitu. RM2 saja apa seorang? Boleh banyak. Okey. Jadi kita kan kalau dalam Futhul Ghaib kita belajar, kita kena selalu muraja' kepada Allah. Muraja' itu dengan makna antara lain sifat muraja' itu taubat, ya Allah ampunkanlah dosaku, astaghfirullahalazim, itu muraja', kan? Banyak lagi istilah-istilah muraja'. Okey. Jadi kembalilah kepada Tuhanmu dengan penuh redha dan diredainya. Jadi redha itu salah satu sifat daripada sifat rohaniyah mukmin. Sifat rohaniyah mukmin ada 9, redha itu salah satu sifat, kan? Jadi dia kata kembalilah kepada Tuhanmu dengan penuh redha. Jadi sifat redha itu tak mungkin boleh berlaku dalam diri kita kalau semua struktur ini tidak mengalami ketenangan yang sewajarnya. Kalau berdasarkan kepada konsep ayat Quran ini, kan? Ketenangan apa itu sebut tadi, tenang itu tidak akan berlaku sekiranya tidak ada kesepakatan elemen-elemen kerohanian itu, kan? Jadi bila berlaku kesepakatan elemen-elemen rohaniah ini, maka berlakulah ketenangan jiwa. Bila berlaku ketenangan jiwa, barulah berlaku redha. Faham maksudnya tu? Ya? Bila tak berlaku kesepakatan, maka tak ada ketenangan jiwa. Bila tak ada ketenangan jiwa, maka redha dia nak main. Macam mana nak jadi lagu mana? Faham tak tu? Lawan daripada redha itu serabut. Dia jadi serabut lah. Semalam kita terjemah istilah serabut ke? Semalam lah, kan? Serabut. Jadi serabut. Hidup jadi serabut. Jiwa kacau lah. Kita terjemah mudah, jiwa kacau lah, kan? Serabut. Tadi Walid ada dapat satu mesej. Apa nama ni, orang perempuan mesej main nak buat macam mana. Laki dia cemburu kuat. Sampai nak telefon mak pun tak boleh, kan? Nak kena ambil gambar dia dalam rumah ni. Laki pergi kerja, kan? Ni ada mana ni? Dalam rumah, ambil gambar. Buat video call. Suruh ambil video call. Tahu video call? Kamu orang tahu lari lebih dari Walid, buat video call ke apa call ke, kan? Siap kena ambil gambar dalam rumah tu, sofa, dapur. Ya Allah, laki jenis apa macam ni? Kalau kita fikir, tapi nak beritahu apa? Nampak tak keserabutan yang mungkin wujud apabila jiwa tidak tenang? Senang saja kamu faham, kan? Jadi serabut tak tentu pasal. Ada punca. Isteri beritahu ada di rumah lah, nak kena ambil gambar. Kenapa nak sampai nak jadi macam tu, kan? Jadi kalau duduk tepi dia saja tak apa. Tepi dia pun tak boleh. Telefon bunyi, siapa call? Mampuih kalau macam tu, kan? Itu nak bagi gambaran kata tak tenang, kan? Begitulah kita kiaskan dalam hal-hal yang lain. Tak tenang hidup, semak lah. Kalau kita bahasa kita semak. Bahasa kami bilang semak. Semalam ajar sudah, kan? Apa semak? Serabut. Apa serabut? Jiwa kacau. Apa jiwa kacau? Semua istilah itu telah difahami macam dia, kan?
menjadi daya memfaham. Jadi jiwa jadi tak tenteram. Kelang kabut habis semua. Okey. Kemudian katanya, kembalilah kepada Tuhanmu dengan penuh redha dan diredai. Begitu yang kita sebutkan tadi. Maka masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku. Maka masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku. Dalam syarah-syarah yang diberikan adalah ahlillah. Hamba-Ku ai ahlillah. Dan masuklah ke dalam syurga-Ku. Layak bagi para ahlillah itu masuk ke dalam syurga. Nah, secara tidak langsung terpaksa kita bercakap semula khusus untuk yang ikut kitab ini saja, yang tidak ikut betul ghaib ya. Dalam kehidupan kita ini Allah mengkategorikan kita kepada 3 keahlian. Kepada 3 keahlian. Penuh whiteboard. Tulis di sini pula. 3 keahlian. Pertama, ahli apa? Ahli. Okey. Pertama apa? Ahli dunia. Kedua, ahli akhirah. Ketiga ahlillah. Bilang ahlillah ya kan? Ada 3 kategori keahlian dalam kehidupan kita ini. Yang pertama disebut ahli dunia. Ahli dunia apa, Lina? Orang yang apa? Orang yang cenderung dengan dunia. Orang yang cenderung dengan urusan dunia, tidak ada hubungan dengan Allah. Kasih jelas bah. Orang yang cenderung dengan kehidupan dunianya saja, tidak pernah menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu ahli dunia. Jadi menoreh getahnya kerana dunianya saja. Cok kelapa sawitnya kerana dunianya saja. Cari makannya kerana dunianya saja. Menikahnya kerana dunianya saja. Beranak pinaknya kerana dunianya saja. Tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala langsung. Menoreh getah dia fikir macam mana mau cari duit lebih, mau tukar sporin. Apa tukar sporin menghubungkan kita dengan Allah kan? Nah, anyong kau bah jawab. Ahli akhirah itu apa? Wahai anakku, kau kasih orang dengar semua bah ni, semua orang sedang belajar ini. Kau seorang saja. Kenapa? Malu. Macam mana aku mau jadi kau jantan betul? Abang jawab, pakcik jawab, fikir sekejap macam mana kita mau jadikan anak kita anjung ni jantan sejati. Malu itu, malu ini. Nanti anjung, nanti pakcik Jafar fikir macam mana mau kasi kau jadi jantan sejati. Siapa? Ahli akhirah itu apa? Mizi, kau apa Mizi? Semua orang cadang kau saja. Allah mengangkat darjat kau. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat darjat kau saja. Okey. Kau cakap kasih betul bah. Walid ajar kau ayatnya, teksnya. Orang yang hanya Macam mana kau boleh lupa? Bangkil, bah, bangkil. Tolong jap bangkil. Macam mana? Suara rantau perlahan, bah. Suara bangkil kuat. Orang yang ibadahnya cenderung kepada untuk memperolehi hari akhirat. Jadi betul lah bah, bangkil cakap itu, tapi terlalu pendek kan?
Nah, siapa yang boleh teksnya? Ada teksnya kan? Teks tahu kan teks? Ayat yang boleh kasih alil akhirah itu definisinya begini. Teksnya itu. Aduh, kamu orang ni nanti boleh jampi air dalam kolam tu, kamu orang minum semua pak. Kolam sejuk di pondok sana. Okay, one more. Okay. Siapa? Bangkit. Siapa? Cepat. Busy, cepat busy. Kuat sikit buat suara kau. Orang lain mau dengar. Orang yang melakukan ibadat yang mengharapkan imbalan. Orang yang melakukan ibadat mengharapkan imbalan daripada ibadatnya itu, berupa pahala kah, syurga kah, bidadari kah, makan lazat kah, apakah yang sabit dengan akhirat. Kan? Orang ini muncul ramai bulan Ramadan. Kan? Alil akhirah itu nanti bulan Ramadan ramai apa muncul. Mau kasih makan itu, mau kasih makan ini, mau apa itu, mau ini, mau sembahyang tidak. Berebut-rebut saja. Dari segi buat baik bagus, kan? Tapi dari segi yang kita belajar ini, itu termasuk di dalam ahlil akhirah. Ahlil akhirah ini belum tentu jika Allah kehendaki kau selamat, tapi jika Allah tidak kehendaki kau akan menderita. Maka yang selamat itu adalah ahlillah. Nah, sekarang ahlillah. Apa itu ahlillah? Kuat sikit Pak Mizi, kau pandai sudah. Boleh mau nanti kau jadi Imam Mahdi. Imam besar sudah, Imam Mahdi pula menggantikan komik. Komik sekarang jadi Imam Saham. Betul kan Bidi? Tak join lah? Oh tak. Tu lah. Ikutlah. Tak apalah. Okey, kuat. Orang yang kehidupannya. Jadi kehidupan itu mempunyai maksud yang sangat luas. Kehidupan dalamnya ada ibadah, kehidupan dalamnya ada kerja, ada itu, ada apapun yang dalam kehidupannya kerana Allah SWT, lillahi rabbil alamin, maka itu ahlil akhirah. Di situ kita perlu belajar kan? Kita perlu belajar supaya kita tahu membezakan ahli dunia. Kita tidak mau menjadi ahli dunia. Kita perlu belajar supaya kita tahu membezakan ahlil akhirah. Kita bukan setakat ahlil akhirah. Jauh lebih besar adalah ahlillah. Ini yang dimaksudkan dalam ayat yang tadi kita baca menurut para ulama tafsir. Lihat saja dalam tafsir As-Sawi. Dalam tafsir Al-Jalalain juga menyebutnya. Maka masuklah kamu ke dalam golongan hambaku dengan makna ay ahlillah. Bukan maknanya ahlil akhirah dan bukan maknanya ahli dunia. Dan masuklah ke dalam syurgaku kerana kamu ahlillah, yang kehidupanmu keseluruhannya kerana Allah. Maka nantinya masuklah dalam syurgaku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita lihat surah Al-Fajr 27-30. Okey. Dengan demikian, jadi demikian itu isim isyarah. Demikian apa? Demikian yang kita sebutkan tadi tu. Jiwa tu kan? Bukan. Nafsu yang kembali kepada fitrah, okay? Nafsu yang kembali kepada fitrah itu tadi. Jadi semua kembali kepada fitrah. Bila kembali kepada fitrah berarti semua kembali kepada fitrah. Akal kembali kepada fitrah, hati kembali kepada fitrah, nafsu kembali kepada fitrah. Itu maksudnya kan? Jadi apabila kembali kepada fitrah berarti dia akan menjadi baik, ketaatan, meninggalkan kejahatan, membebaskan diri dari kederhakaan. Dengan demikian, itu berdemikiannya. Maka sudah pastilah ketakwaannya. Sudah pastilah ketakwaannya. Apa itu? Maka baru benih-benih takwa itu sudah pasti, maka sudah pastilah ketakwaannya. Ayat sama ke dalam tu? Boleh tafsirkan ya, boleh uraikan menurut syarah. Maka sudah pastilah ketakwaannya.
tumbuhlah benih takwa. Benih takwa, kan takwa, istilah takwa. Takwa itu selalu diseru di mimbar Jumat. Ittaqullah. Khatib khutbah Jumat kan. Menjadi rukun gitu kan. Ittaqullah, dia seru kepada takwa. Agak-agak dia takwa ke tidak, seru kepada takwa. Dia pun tidak tahu, tidak tentu kan. Ini kita bercakap manusia secara umum. Makmum lagi teruk. Ittaqullah. Dia buka pisang makan. Oh, semalam aku mancing, dia bilang. Besar. Kau bawa pulang tak? Tidak, terlepas. Yang besar terlepas. Yang kau bawa pulang? Kecil saja urusan. Dia sembang bohong. Nampak? Jadi takwa itu perlu difahami. Maksudnya begitu. Kan? Jadi bilangnya apa? Maka sudah pastilah ketakwaannya dalam ayat tafsiran. Ai tumbuh benih takwa. Nah, sekarang kita perhatikan diri kita ya. Benih takwa apabila dia tumbuh dalam diri kita, khususnya rohaniah kita ya. Takwa itu tumbuh di rohaniah. Terkesan nanti kepada jasmania. Okay? Takwa itu tumbuhnya di akal dan di hatimu. Kemudian implikasinya, terkesannya pada jasmaniahmu. Jelas kan? Okey. Jadi apabila disebut, maka sudah pastilah ketakwaannya. Walicarakan tadi, maka tumbuhlah benih takwanya. Nah, sekarang benih takwa itu tumbuh bagaimana? Berdasarkan kepada Al-Quran, berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Mesti ada benih itu tumbuh, mesti ada bentuk tumbuhnya. Ini kita belajar supaya kita faham ya. Jangan kita sendiri pun tidak faham. Jadi benihnya tumbuh. Kulit ajar sudah kemurang. Nah, sekarang habis tempat sudah dahsyat begitu berapa. Padahal yang ini ya. Kita boleh pakai jadual maksamat ini. Takwa itu dia ada takwa itu secara rohani kan. Jadi secara rohani ada 9 sifatnya, ya kan? Takwa dalam hal rohani ada 9 sifatnya. Jadi jika ada 9 sifat itu, maka dibilang orang yang bertakwa, disebut orang yang bertakwa. Nah, secara jasmaniahnya, Walid tanya soalan tadi, di mana tumbuhnya, gitu kan? Kan? Di mana, bagaimana tumbuhnya? Itu soalan Walid. Jadi tumbuhnya dapat dilihat pada hal jasmaniah. Kau mau lihat dalam hal rohaniah mungkin tidak nampak lah, sebab ini permulaan, beginning, tunas yang tumbuh. Jadi mungkin sampai tidak nampak kita kan? Begitu. Jadi tidak dapat dilihat di sini, tapi dapat dilihat di hal jasmanimu. Maka ada 5 hal. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, di mana tumbuhnya benih takwa itu? Di sini bah, takkan dia akan ada di sini. Di sini bah tumbuhnya di sini. Apa di sini? Pencari. Dia akan tumbuh di situasi kau sebagai pencari. Nah, sekarang gabungkan perkataan pencari ini dengan yang boleh ajar kamu orang. Pencari, gabungkan ya. Pencari guru ilmu. Itu kan? Kemudian di sini bilang, ayat lain bilang murid, wasilah. Ini apa? Ilmu. Nah, paham sudah kak? Di situ bermulanya benih takwa. Kepada yang tak nampak lagi tu boleh nanti kita kena cari keperluan di waktu bincang benda ni. Tapi rasa benda ni boleh faham ni, tak ada hal pun. Kan? Jadi kita perlu letak diri kita sebagai seorang pencari. Macam itulah. Di situlah bermulanya takwa. Ya kan?
Kalau dalam rohaniah belum sampai lagi itu, rohaniah belum berlaku. Kita cari, kita kenal, kita sedar, baru dia bermula rohaniah. Jadi apa rohaniahnya? Mula dengan taubat. Sifat itu baru berlaku. Kita sebut dulu. Mungkin nanti kita ada pertanyaan, kita senang. Okey, di atas ni hal rohaniah ini ada 9 sifat. Tapi dia bukan benih. Karena hal rohani itu adalah sifat. Pedas ke, tanam cabai. Benih yang kita tanam tu dia sudah muncul tumbuh. Sifat dia kita tak tahu lagi. Pedas ke, manis belecah ke, kan? Oleh kerana kita ada karomah, tidak negeri tanam cabai manis belecah misalnya. Kita tak tahu lagi, betul? Tanam-tanam dia naik, keluar buah kita makan baru kita tahu dia dah. Tu hal rohaniah dia macam tu. Dia tumbuh dulu, baru kita tahu. Yang kita boleh ukur sekarang adalah hal jasmaniah kita. Di situlah bermulanya benih, kita guna istilah itu, benih takwa. Sebab itu di masjid khatib bagi tahu ittaqullah, dia taati. Dia duk makan pisang macam tu juga. Dia duk pemuhung macam tu juga. Tak percaya pergi masjid hari Jumaat, kecuali masa Covid ni lah. Masa Covid ni tak tahulah pasal payah kan. Mereka pun tak hantar pisang di masjid. Tapi kalau masa tak Covid, orang tak pisang di masjid, percayalah. Dia muka kedarah pisang tu dia tak peduli. Ittaqullah ke apa kan, dia sembah pemuhung itulah. Tua, muda, cinta semacam. Dia tak tu. Nak abang kata apa? Nak abang kata tak terkesan. Kenapa? Kerana benihnya pun tak ada. Apalagi nak main dia punya sifat. Jelas? Fakta tu penting. Fakta tu penting. Benih itu tak ada. Apalagi nak tumbuh. Kan? Kan? Jadi sebab itu kita guna istilah yang very middle lah, pertengahan, sederhana. Tumbuhnya benih takwa. Kita tak mau cerita takwa tu. Lalu orang tu cerita takwa tu, kita tak mau cerita takwa tu. Kita belajar tentang benih dia, biarlah kita mongkakkan. Kan? Benih takwa tumbuh di sini. Apa sifat dia? Pertama, pencari. Terkait langsung yang kita sebutkan tadi. Pencari ilmu. Murid nak kepada ilmu, maka dia tidak boleh lepas wasilah ataupun kita kata struktur dia, mesti ada gurunya atau mesti ada wasilahnya, baru dia sampai kepada ilmu. Berarti sempurna dia sebagai pencari. Jelas? Oh, belah 10 lah tu pasti. Okey. Jadi tak tobik macam mana tu? Dengan demikian, maka sudah pastilah ketakwaannya, sudah pasti tumbuhlah benih takwanya. Itu kalau ikut yang Arab. Pasal Arab menggunakan istilah bana taqwa'uhu. Sila rujuk dalam kitab Arab Fathul Rabbani. Dia mesti macam tu. Maka terbenalah takwanya. Dia tak pakai perkataan pasti. Pasti ini benda yang telah terjadi. Kan? Jadi apakah kita dapat memastikan takwa? Tidak mungkin. Jadi kita balik kepada makna yang paling sederhana, iaitu tumbuhlah benih takwa itu. Macam kita ni tumbuh benih takwa lah ni, pakat main cari nak mengaji, sama sajalah, walaupun serupa aja. Kan? Cari nak belajar. Ini semua adalah merupakan benih-benih daripada takwa. Walaupun kita tak sampai pada hakikatnya lagi. Begitu kan? Itu maksud dia. Kalau dah sampai, okeylah, alhamdulillah. Tapi kita dah perjelaskan bahawa struktur hubungan dengan Allah bermula dengan ilmu. Nombor 2, sedar diri. Nombor 3, Allah terima diri kita. Dan nombor 4, sempurna hubungan dengan Allah. Itu strukturnya. Dan tidak akan terpisah selamanya. Jelas? Okey. Nama dia. Dan hilang daripadanya segala keburukan. Bila benih takwa itu dah mula tumbuh, kan? Sedikit demi sedikit akan hilanglah daripadanya segala keburukan. Kan dia duduk di pencari. Bila dia pencari, dia cari ilmu, maka dia akan berjumpalah dalam ilmu itu. Ini buruk, ini tidak bagus, ini kotor, ini keji. Dia akan jumpa. Maka ketika dia berjumpa, dia akan meninggalkan. Itu maksud. Hilanglah daripadanya
segala keburukan. Dengan ilmu itu tadi, dia nampak keburukan yang perlu dibuang, ini tidak boleh disimpan. Kalau disimpan nanti kan terkesan kepada anak-anakku misalnya, nanti anakku jadi seperti ini, jadi seperti itu, contohnya kan dia buang. Sama saja manusia, Pak. Walid pun buang banyak apa perangai, tahukah kamu orang? Oh, kamu orang tidak tahu Walid punya timing macam mana? Timing orang. Omongnya apa sih? Apa? Omongnya berarti. Nak panggil apa? Cakap. Panas baran, Pak. Walid punya panas baran, kamu orang tidak tahu, Pak. Kawan-kawan Walid semua tahu saja. Sebab itu Walid bilang kamu orang jangan sampai Walid keluar api. Kau tahu kah kepala Walid keluar api? Pernah Walid di atas pentas, kamu tahu kah baling saja apa yang ada di pentas itu? Jadi jangan, Walid buang sudah. Walid buang di dalam Sungai Furat. Jadi kamu orang lihat sekarang yang baik saja, yang bagus saja, kan? Tapi jangan Walid mulakan, jangan kamu orang ajar Walid mulakan. Lari semua orang. Okey. Serta tiada kebergantungan. Ayat lanjutnya kan? Dan hilang daripadanya segala keburukan, serta tiada kebergantungan kepada makhluk. Serta tiada kebergantungan, ai bebas kebergantungan, tiada kebergantungan, ai jadi kalau kita pakai perkataan tiada nanti janggal kan? Jadi serta bebas dari bebas kepada makhluk. Ayat terjemahannya pun canggung saja. Serta tiada kebergantungan kepada makhluk itu boleh dipakai, tapi terjemahan tiada kebergantungan itu maksudnya lepas daripada pengaruh makhluk atau bebas daripada pengaruh makhluk. Itu maksudnya. Kalau rujuk dalam kitab asal. Jadi akal kita, hati kita, nafsu kita terbebas, terlepas daripada pengaruh makhluk. Kan? Nafsu nantinya dia akan menggunakan makhluk, dia akan menggunakan benda. Jadi kalau kita terbebas daripada nafsu ataupun berjaya menundukkan nafsu, nanti makhluk yang selama ini mungkin menguasai akal dan hati kita akan terbebas dari kita. Itu apa maksudnya? Ramai orang macam itu. Dulu dia mau motor besar, kereta besar, bini besar, semua besar. Sekarang dia bebas sudah, dia tidak mau sudah. Kan? Begitu bah kan, makin semua orang bisa. Jadi dia terbebas sudah, terbebas. Karena terbebas itu bah, maka dia mampu meletakkan diri dia dalam satu fokus, belajarkah, zikirkah dan sebagainya. Selama mana dia tidak terbebas, maka ketika itu dia tidak punya masa, punya ruang untuk zikirkah dan sebagainya. Faham tak? Ini mudah-mudahan berlaku kepada orang yang berjaya menundukkan nafsunya, dan nafsu itu adalah musuh utama yang akan merosakkan hubunganmu dengan Allah, perhubunganmu dengan Allah, dengan agama dan diri. Jelaskan? Mudah-mudahan kita dapat pelajaran sedikit sebanyak pada malam ini, dan kita akan sambung insya-Allah. Hal ini telah berlaku kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita mula melihat perspektif sirah Nabi, sirah Nabi-Nabi yang mungkin akan membantu kita memahami insya-Allah. Wallahu a'lamu bishawab. Okey, ada soalan kah? Saja Walid panjangkan mengaji malam ni kasi kamu orang punya perut kasi semua kempes-kempes. Dia habis makanan-makanan buka puasa tadi. Kita mau makan. Okey, ada soalan kah?